และกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 7 ถึง 8 ค่ะ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งตาม บมือด้วยนะคะ ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ขององค์พระเจ้า ให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกา เป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ถึงเวลาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ที่ผู้นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพวกเขาเป็นผู้นมัสการแบบที่พระบิดาทรงแสวงหา พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 23 ถึง 24 ค่ะ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีดิ์โห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญ และก้มกราบลงนมัสการพระองค์ พระสิริ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีดิ์โห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญ และก้มกราบลงนมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีดิ์โห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญ และก้มกราบลงนมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาท พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ จงปราศรัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ คือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 20 เมื่อฮบแฮ้วนั้นอยู่ข้างๆ ทาง มีภูเขากั้นขวางให้ข้ามไป ปลายถนนยังอยู่ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย 1 เธสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 ขอให้ทุกคนขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี แล้วก็ขอให้ทุกคนมีอาทิตย์ที่ดีในอาทิตย์หน้านี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ Chi teˇ hkui lehˬ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ geh laˬ leh teˇ geh g'a chiˇ mvuh ve pa taw, chi teˇ shiˉ shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui bon lawˬ daꞈ htaˇ k'o, bon lawˬ piˇ tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui mui hk'awˇ mui shehˍ ma น้องแป้ง yawˇ chi hk'awꞈ paˇ yaꞈ nyi 22 hk'awꞈ biˇ le G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ pa taw, yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ Yuˇ hpiˇ meh ve le, hk'e k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hui hpu taˇ พิเศษ taˇ laˇ leh yawˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ kaꞈ 22 hk'awꞈ ca biˇ law yaꞈ nyi le. Hk'e k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ nu ve awˬ lawn chi teˇ hkui bon chiˇ mvuh pawehˇ hk'a cawˇ maˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ kaꞈ kuˬ laˇ ve laiˉ ceˇ caˬ cawˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ law k'o, heˍ caˬ hk'aˬ hk'aˆ lonˉ bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ kaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh hkawˇ yehˬ kaꞈ ciˉ gu hehˇ laˇ k'oˆ leh tawˇ shaˍ feu laˇ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi a shu teˇ g'aˇ nyi ma pfuhˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ law k'o le, shawˉ teˇ shiˉ hkawꞈ nyi shiˉ hkawꞈ nyi htaˇ k'o ngaˬ hui heˍ caˬ hk'aˬ hk'aˆ lonˉ aꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ aꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, a shu teˇ g'aˇ leh k'ai gaˇ law k'o, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui hkawˇ yehˬ moˍ geh teˇ geh liꞈ hkawˇ gu tuˬ ve yoˬ le. Nyi shiˉ awˬ pon teˇ pawˆ tiˉ gu hehˇ k'ai. Hk'e k'o 23 nyi teˇ shiˉ law k'o, kawˆ paˍ bon ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ ve ceˇ caˬ awˬ hpehꞈ ve yoˬ, kawˆ paˍ bon. Hk'e k'o oˇ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hui kuˬ laˇ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ leh k'ai tuˬ yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ kaꞈ awˬ kanˉ hk'a gu taˍ ve shawˉ teˇ ha pa law k'o, December ha pa suhˍ nyi htaˇ k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chaw kaꞈ bon lawˬ la chehˇ ve htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi law k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve LBC Nawˉ hpaˇ ceˇ caˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Fiˉliˆmuˍ bon hkawˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ a ve le, saˍ laꞈ lonˉ Fiˉliˆmuˍ. Hk'e k'o shiˉ nyi law k'o, awˬ pa saˍ laꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ shiˉ nyi awˬ yanˇ law k'o, yawˇ bon maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ pa awˬ yaˇ laˬ hpawˇ cawˇ pa taw teˇ pawˆ tiˉ awˬ yanˇ piˇ leh yawˇ maˬ bon hkawˇ g'aˇ piˇ tcuh tuˬ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ caˬ hk'aw keu kuiˬ keu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpu a shaˉ ma a ciˉ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo keu kuiˬ keu cawˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ kaˉ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui 11 ha pa gaˬ law le hk'awꞈ kaꞈ peu eˬ la yuˬ law chi pa taw, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'aˇ awˬ vuiˬ g'a taˆ ve g'a keu cawˇ ve le. Naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ k'o, coˇ awˬ te taˆ laˇ ve yoˬ le. Htaiˇ liˇ leh hkeꞈ htaꞈ keu ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve 120 baˬ le iˉ kaˆ hk'a tuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ ga ve teˇ g'aˇ ve 140 baˬ. Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ keu ve le teˇ g'aˇ ve 140 baˬ. Yaˇ nehˬ hpu taˇ k'o teˇ yehˬ awˬ yehˬ k'awꞈ shawˍ ve le chi, yaˇ nehˬ hpu taˇ k'o teˇ yehˬ ve 100 baˬ. Hk'e te leh, chaw to chaw kaꞈ teˇ g'aˇ ve 20 baˬ g'a k'awꞈ keu sheˍ ve le. Hk'e k'o, teˇ yehˬ k'o 100, teˇ g'aˇ k'o 20 baˬ oˇ hk'e ve le iˉ kaˆ hk'a tuˬ peuˬ ve. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, bon chiˇ mvuh pawehˇ, bon chiˇ mvuh pawehˇ k'o teˇ yehˬ ve 500 baˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon chi ve kaꞈ teˇ yehˬ ve 500 baˬ. Awˬ hawˉ teˇ maˬ k'o, ceˇ cawˬ saˍ laˍ ha pa hpfuhˇ piˇ tuˬ chi ve k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve 600 baˬ le. Hk'e k'o, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw hkeꞈ ngaˇ kaꞈ bon pawehˇ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˇ la tuˬ ve pa taw, oˇ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve teˇ g'aˇ ve 1000 baˬ awˬ vuiˬ g'a taˆ cawˇ ve ce le chi awˬ hk'e hkeꞈ hk'aw teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ g'a taˆ ve le chi pa taw, nawˬ hui leh awˬ nyi 26 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ keu k'o, hehˇ jaˇ law teˇ yehˬ k'a ngaˇ g'aˇ cawˬ k'o 5000 k'ai k'oˆ k'o, chi teˇ hkui kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve ciˉ ciˉ ca pehˬ keu kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ hpu haꞈ shaˉ maˇ heˆ, office awˬ hpu haꞈ yuˬ shehˍ ma geh awˬ ca keu piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ใบเสร็จ hk'a dehꞈ tawˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ moˍ yaˇ tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, chaw tuˍ hpu hk'a vuiˬ taˍ ve chi ve k'o teˇ hk'awꞈ ve 100 baˬ hk'a บำรุง g'awˆ ve le chi pa taw, chi teˇ hkui awˬ hk'e 11 ha pa peuˬ a laˇ k'o, teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve aꞈ keu laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a suhˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui hkeꞈ awˬ ta ca hpawnˬ daꞈ e ve, shu ve awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ caˬ k'o keu laˇ poˬ k'oˆ laˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui ceˇ caˬ maˇ g'a keu piˇ sheˍ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ca k'awꞈ g'aꞈ chiˇ a nyi ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hkoˆ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ law le. Keu kuiˬ keu cawˇ ve keu laˇ ve chi pa taw, teˇ g'aˇ le le geh lawˬ daꞈ ve yoˬ le. Chi 1 ha pa hk'aw ca keu laˇ leh hk'a peu-eˬ keu laˇ leh ngaˬ hui shawˉ 1 ha pa ต้นเดือน law k'o, ngaˬ hui hkeꞈ teˇ caˉ g'a k'awꞈ te โอน piˇ a leh, hkeꞈ teˇ caˉ k'o htaiˇ liˇ maˬ g'a k'awꞈ โอน keu cawˇ ve pa taw, oˇ hk'e k'o 12 ha pa leh, oˇ 10 nyi awˬ hk'aw nawˉ gaˬ laˇ k'o shu kaꞈ บัญชี teˇ g'uiˬ hoˆ cawˇ ve leh le. Chi pa taw, chi teˇ maˬ lawˬ hkawˉ daꞈ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ ceuˬ leuˉ a law, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui geh hkehˉ chaw laˬ ve laiˉ moˍ cawˬ le. Awˬ lawn teˇ moˍ law k'o, saˍ ma na hpehꞈ leh saˍ ma na heh mvuhˇ vuiˇ kuiˬ lo hpawnˬ daꞈ leh k'awꞈ la leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon chiˇ mvuh la ve le. Awˬ bon jaˇ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o, nawˬ hui nawˇ chehˇ อาจารย์ haˉ viˆ leh saˍ ma na htawˇ leh a viˉ hehˉ beˬ, nawˬ hui shehˆ g'aˇ kaꞈ ciˉ tuˬ maˍ piˇ a sheˍ. Yawˇ kaꞈ kanˉ cawˬ pa taw, cawˬ kaꞈ ca guiˇ la ve, awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui lehˬ, taˍ uiˍ yawˇ ya ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ tu hu laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. 2 Kawˇlehˇhtuˇ liꞈ uiˍ ve 9 kaˇ naˉ ehˉ 7, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, ga te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha ka taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. liꞈ naˍ baꞈ 183 maˬ, 183 maˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ g'a iˉ jaˇ tehꞈ yoˬ. Bon lawˬ leh shawˉ chehˇ taˇ sheˍ. Loˍ ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ jehˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ, hpuˇ leh tcuh kehˬ la peuˬ. Hkeˍ tuˬ taˇ na-e piˇ tuˬ, nawˬ tiꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, haꞈ peuˬ hk'e hehˉ ve nyi ma nuˬ la tuˬ nawˬ te peuˬ ve, ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ jehˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ, hpuˇ leh tcuh kehˬ la peuˬ. Nawˬ bon taˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ tiꞈ k'oˆ maˍ keu yaˇ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ nyi ma htaˇ tcuh hpu sha. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ jehˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ, hpuˇ leh tcuh kehˬ la peuˬ. Yawˇ hk'aw ngaˬ miˇ peuˬ leh, yawˇ g'uˇ suhˍ hoꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ. Chi hk'e ngaˬ k'awꞈ mui tuˬ yaˇ. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ jehˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ, hpuˇ leh tcuh kehˬ la peuˬ. Hk'a peu-eˬ pon bon lawˬ ve ประธาน tcuh uiˍ. Teˇ geh bon lawˬ-a le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a yehˇ leh, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ bon htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'a te ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh yoˬ. Awˉ lawˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ awˬ hk'aw lo hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ awˬ hk'aw lo a ciˉ ga laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ paˇ yaꞈ nyi น้องแป้น teˇ g'aˇ leh น้องยุพิน teˇ g'aˇ a shaꞈ 22 hk'awꞈ biˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo 22 hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ a shaˉ piˇ leh, chi teˇ hkui hk'a gaˬ yawˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ tcuh chehˇ ve pa taw kaꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve g'a hiˇ g'a jawˬ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le k'oˆ kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ nyi a shaˉ chehˇ leh ga piˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ, yawˇ htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ maˍ piˇ g'a tuˬ, ha k'aˉ awˬ hk'aw ga piˇ sheˍ. Awˬ nu teˇ maˬ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ciˇ caˬ awˬ hk'aw kanˉ laiˉ maˬ gu heh chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui lehˬ kanˉ hk'aˇ ceh gu paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon piˇ leh biˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Awˬ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ha k'aˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu teh taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ ve awˬ bon shinˉ nawˬ geh gaˬ la piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, shu shaꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve g'aˇ hteiꞈ cawˬ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve hkiˉ maˇ k'oˆ, oˇ ve pa taw leh maꞈ g'aˇ hteiꞈ hpehꞈ leh shu shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ pa taw leh yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ leh, pa haˉ laiˉ ceuˬ, pa haˉ hk'oˆ pa haˉ g'aˇ hteiꞈ cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ jehˬ daꞈ g'a leh daꞈ ve awˬ hk'aˇ tawˆ la leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Chaw naˬ chaw gawˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ caoˬ ve bon kawˇ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ maˇ la peuˬ pa taw, naˬ ve gawˬ ve yawˇ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ g'a yehˇ g'a juˆ g'a dawˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ le le, yawˇ awˬ to htaꞈ hawˬ leh na-e g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ g'uꞈ teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ leh, naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ tehˆ nyi leh chaꞈ nyi ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ ca g'a leh haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ kaꞈ ga piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, haꞈ shaˉ paˍ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a k'oˆ g'a yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ le le daꞈ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ leader teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ, yawˇ chehˇ haˍ chehˇ ve ngaˬ hui kaꞈ shiˍ chehˇ ve hk'e le yoˬ, A pa-oˬ. Ha k'aˉ hk'aw gaˬ laˇ sheˍ. Yawˇ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ le le, yawˇ htaꞈ hawˬ leh vaiˇ chaweh daꞈ la tuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ ve awˬ pon, A pa-oˬ, awˬ g'aˇ htehꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ shaˉ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ neˇ laˇ teˇ g'aˇ geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw teˇ ceuˬ le le nawˬ geh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ hk'aˇ suh yawˇ yaw leh, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a na paˍ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma k'ai chaweh hk'a dehꞈ hpaw leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yehˇ k'ai g'a tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ lawˬ ve hkawˇ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh A pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ kawˆ na sheˍ, bon lawˬ kawˆ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, a ciˉ na laˇ sheˍ. A menˬ. Hpu taˇ suh ve caˇ laˇ iˉ maˆ yaˇ nehˬ awˬ moˍ, hk'awˉ yehˬ ka ve caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ. ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hpu taˇ hpaˍ yuˬ laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ to nawˬ htaꞈ piˇ ve, nawˬ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ piˇ. Nawˬ mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, a yuˬ bon naˍ leh yehˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon awˬ shiˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ ca k'oˆ ca chiˇ mvuh ca yaw leh maˇ peuˬ htaˇ, bon maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve Awˬ pa-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ gaˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh chi teˇ hkui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaw hpoˆ taˍ ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ htaꞈ Awˬ pa nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ awˬ pon yehˇ laˇ sheˍ. Ca leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh teˇ maˬ le le nawˬ htaꞈ chi leh tanˇ laˇ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh, nawˬ ve geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo keunˍ daꞈ ve hk'e, ca leh k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ Awˬ pa nawˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui tanˇ tuˬ geh teˇ geh awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ leh chi k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Kaˍmeˍriˆ naˍ baꞈ 185 maˬ, 185 maˬ. Teˇ geh tu sheˍ mehˍ. Nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, venˇbaˆ kanˇ paˆ htaꞈ po peuˬ, venˇbaˆ taˇ te Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te, yawˇ Awˬ pa awˬ pa lo chehˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ga chehˇ. Neˇ haiˬ vaˇ htaꞈ jawˬ k'ai sheˍ. Shaˉ tiꞈ taˍ ve baˆ taˇ te, nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te, venˇbaˆ htaꞈ Hkriꞈ tcuh baˬ peuˬ, suh kuiˬ lo nawˬ po k'ai peuˬ. Yawˇ suh ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Yawˇ hkawˇ na ve baˆ taˇ te, nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te, venˇbaˆ htaꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ. Nawˬ kehˬ tuˬ Yeˍsuˆ te peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ nawˬ htaꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ htaꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ. Nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Nawˬ po peuˬ ve baˆ taˇ te. A menˬ. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 8, ka naˉ ehˉ 16 leh 18 hk'a gaˬ, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ nyi ma hpfuhˇ ve hk'e, tiˇ tuˬ htawˇ nyi ma hpfuhˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Tiˇ tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ nawˬ hui geh laˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui k'ai tcuh ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 8, ka naˉ ehˉ 22. Yawˇ huiˉ maˬ geh teˇ geh awˬ k'aˍ awˬ nu awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui k'ai tcuh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ g'aˇ htaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ lawˇ nyi peuˬ leh, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ yonˍ jaˇ ve pa taw, chi beuꞈ leuˉ leh nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ นิรันดร์. สวัสดีครับ Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo yawˇ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ htaꞈ pa taw leh, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ na la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ aˬ yawˬ laˆ yawˇ maˇ g'a chehˇ cawˇ leh awˬ lawn k'o, meh sawꞈ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Htaiˇ liˇ hk'aw chehˇ ve, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na sha jaˇ na mehˍ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ kuˬ leh yawˇ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ g'aˇ ca piˇ chehˇ ve leh, chi teˇ hkui chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ yawˇ maˇ chehˇ leh ngaˬ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ naˉ leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ leh, ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ maˬ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo Htaiˇ saˍ hpa ve โครงการ leh chi ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon chi teˇ meh le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon yawˇ hui โครงการ teˇ maˬ cawˬ leh, chi ve awˬ suhˍ mvuh ve htaꞈ tehˆ tuˬ ve awˬ hkui le, chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ ceuˇ caˬ Htaiˇ saˍ hpa hk'aw pehˬ laˇ ve k'oˆ ma. Chi ngaˬ a suhˉ teˇ shiˉ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ kaꞈ g'a ca henˇ leh g'a ca haꞈ yuˬ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shiˍ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui bon hk'a lawˬ la g'a ve, teˇ g'aˇ le le bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ suhˍ tehˆ gaˇ k'o tehˆ hpehꞈ ve le ngaˬ hui. Chi ve awˬ hkui kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve chi awˬ hkui chi awˬ suhˍ ceh tiˉ tehˆ ve mehˍ lehˬ, nyi ma shiˍ teˆ ve kaꞈ tehˆ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'e te shiˍ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui awˬ suhˍ tehˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ พยาบาล te chehˇ leh saˍ laꞈ g'uˬ ma te chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ yoˬ leh chi kanˉ chi teˇ maˬ awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ laˇ tuˬ tuˬ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 g'a nyi k'ai peuˬ le. Chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ yawˇ Maˍkeˍdawˇniˆ hk'aw chehˇ leh Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ bvuhꞈ k'ai piˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon bvuhꞈ k'ai leh yawˇ hpu taˇ shiˉ taˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpu taˇ taˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ a ve le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a cawˬ k'oˆ lo ngaˬ hui shiˍ k'ai ve, taˇ ve awˬ hk'aw lo chaw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, taˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va k'awꞈ taˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ha ka awˬ hk'aw lo taˇ ve yoˬ. Hpu chi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve k'oˆ ma, ngaˬ hui maˇ taˇ shiˍ htaˇ k'o le, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o hpu k'oˆ piˇ haw keu a ve le. Hpu k'oˆ piˇ haw keu leh maˇ daw leh ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw hpu htawnˍ hk'aw kaꞈ keu a ve le. Chi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ k'o ngaˬ hui ve hpu, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha ve hpu taˇ hpehꞈ peuˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw caˉ leh ngaˬ hui uˉ peunˍ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ taˇ cawˬ tcuh piˇ. G'uiˬsha ve hpu taˇ, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ te liˇ te hk'aˇ ngaˬ heuˆ gaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te gaˇ ve, oˇ hk'e le nyi ma taˇ cawˬ tcuh piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ-oˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ laˇ k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui hpu shi ngaˬ hui hpu k'oˆ piˇ hk'aw cawˬ ve hpu htawnˍ hk'aw cawˬ a chi, awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ, ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ ngaˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Haꞈ kehˉ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 8 hk'aw k'oˆ taˍ ve, caˉ leh yaꞈ shawˉ naꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 8 ehˉ 16 te leh 24 hk'a geh k'awꞈ henˇ shiˍ k'ai le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve cawˬ, hpu taˇ taˇ cawˬ, hpu taˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ k'oˆ ma teˇ hpu taˇ le le. Hpu taˇ chi teˇ pawˆ taˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon taˇ piˇ ve. Hk'e te leh hpu taˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ ga tuˬ awˬ pon cawˬ, a shu ve awˬ vuiˬ le, a shu ve kanˉ le. Hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ ve kanˉ, hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ ve awˬ vuiˬ. Hk'e te yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve le. G'uiˬsha hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn aꞈ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve hk'aˇ suh henˇ shiˍ k'ai le. Hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, ka naˉ 16 leh 18 awˬ hk'aw lo, nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ sha teꞈ te ve chaw, ka naˉ 26 leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kuiˬ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw k'oˆ gaˇ naˉ, ka naˉ 21 awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, ka naˉ 22. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh nyi k'ai leh hk'a geh henˇ shiˍ k'ai le. Nyi g'a, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw k'oˆ a le. Awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ G'uiˬsha hpu taˇ haꞈ yuˬ ve chaw mehˍ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve, Maˍkeˍdawˇniˆ te leh Kawˇrenˍhtuˆ venˇ hpu ca yuˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ cawˬ yawˇ hui chaw shehˆ g'aˇ, chi awˬ hk'aw lo chaw shehˆ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o Tiˇtuꞈ, ka naˉ 16, 18 awˬ hk'aw k'oˆ a ve, Tiˇtuꞈ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw leh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ puiˉ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi. Ngaˬ hui g'aw teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ nyi ma pfuhˇ jaˇ, nyi ma pfuhˇ jaˇ chaw teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ k'oˆ ma. Nawˬ hui Liꞈ hpu ka k'o, Liꞈ hpu hpeuꞈ leh ngaˬ hk'aˇ suh nyi k'ai hpehꞈ ve le. Nyi ma pfuhˇ jaˇ chaw hk'aˬ nyiˇ kaˬ cawˬ le. Teˇ, nyiˇ, shehˆ, awˇ, ngaˇ, ngaˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw nawˬ Liꞈ hpu g'aw teˇ yanˇ htaˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ ve teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui tawˆ la, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ k'o, tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui htaꞈ a yehˇ te tcuh gaˇ ve k'oˆ ma. A hk'e le hpanˍ k'ai tcuh ve maˇ heˆ. Nyi ma pfuhˇ jaˇ chaw hk'aˬ hk'e le le, tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi maˇ awˬ chaw, nyi ma pfuhˇ leh te a k'oˆ ma. Nyi ma pfuhˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw loꞈ la yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai a puiˉ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ le naˍ. Teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chaw kaiˬ jaˇ ve kaꞈ k'oˆ a ve mehˍ, nyi ma pfuhˇ ce. Kaiˬ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn kaiˬ ve le. Hpu taˇ chi teˇ, hpu taˇ chi awˬ dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon g'a kaiˬ ve k'oˆ ma. Chi teˇ pawˆ hpu taˇ cawˬ yawˇ hui Kawˇrenˍhtuˆ geh awˬ ca shaw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ ca ga piˇ tuˬ, g'a kaiˬ ve chaw k'oˆ ve, hkuiˇ naˇ ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'a cuˇ caˇ ve kaiˬ ve chi teˇ mehˆ, g'a dawˇ nyi ve awˬ te tehˬ te na ve chaw Suh teˇ g'aˇ te paˍ maˇ cawˬ leh ngaˬ kaꞈ maˇ te gaˇ k'oˆ ma hk'e te pawˆ loꞈ la leh ca te ve chaw, g'a dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ le. Chi ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve maˇ chehˇ ve, kaiˬ ve chaw, cuˇ caˇ ve chaw ceh teˇ mehˆ, vaiˇ jaˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma, hpiˆ tehˆ ve chaw k'oˆ le, hkuiˇ naˇ maˇ hpehꞈ ve, shu loˍ jaˇ shu law chehˇ a ve, nyi ma kaꞈ tu jaˇ ve chaw k'oˆ ma, nyi ma tu ve le. Chi awˬ G'uiˬsha ve hpu taˇ haꞈ yuˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui nyi laˇ k'o, tcuhˉ kuiˬ nyi laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vaiˇ awˬ hk'aw lo g'a na g'a leh, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve, te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a kaiˬ ve, hk'aˇ tawˆ la maˇ hpehꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nyi ma g'a tu ve, chi yoˬ G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ a ve le. Nyi ma pfuhˇ ve chaw, Ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi laˇ k'o, hk'aˬ kaˬ lo laˬ le. G'uiˬsha geh laˬ mehˍ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ mehˍ. Teˇ to ka naˉ ehˉ 16 hk'aw k'oˆ a ve le. Teˇ to htawˇ nyi ma pfuhˇ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve pa taw k'oˆ a mehˍ. G'uiˬsha te piˇ ve pa taw mehˍ. G'uiˬsha geh laˬ ve laꞈ shawnˍ mehˍ. Nyi ma pfuhˇ ve chi caˉ leh k'awꞈ nyi k'a cawˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ehˉ 6 hk'aw, laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui a Hkriꞈ yaˇ laꞈ shawnˍ peꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ a ve le. Leh laꞈ shawnˍ oˇ ve chaw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Shu htaꞈ pehˬ piˇ ve chaw lehˬ, ha lehˬ ha k'a maˇ chaweh pehˬ piˇ. Awˬ hoˉ te ve chaw lehˬ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te-oˆ k'oˆ le. Cuˇ caˇ leh te-oˆ ceh leh, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw, Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ k'o, tawˇ hkawˇ teˇ tawˇ hkawˇ ceh teˇ, teˇ maˬ teˇ. Hk'e k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw cuˇ caˇ leh te-oˆ chaw, aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawnˍ le. Awˬ hoˉ te ve laꞈ shawnˍ k'oˆ a le, Laˇ huˍ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hoˉ te ve, awˬ hoˉ te ve laꞈ shawnˍ, aˉ yaˇ, awˬ hoˉ te ve aˉ yaˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ k'oˆ ma, sheh k'ai chehˇ ve, nawˬ sheh k'ai paˍ hpehꞈ k'o nawˬ g'a cuˇ caˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaw jaw g'uˇ suhˍ mvuh chehˇ ve, aˉ yaˇ cawˬ paˍ cawˬ leh nyi g'a paˍ htaˇ, hawˉ hk'aˇ paˍ htaˇ, chi caˍ paˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ chi nawˉ pehˇ mui hk'aw sheh k'ai ma, yawˇ aˉ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ aˉ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi yawˇ aˬ ma te ve yawˇ kanˉ sheh k'ai paˍ. Hk'e yawˇ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a cuˇ caˇ ve, nyi ma g'a pfuhˇ ve, yawˇ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ to k'oˆ ve ngaˬ hui g'a to ve, mui k'oˆ, mui ve, sheh k'ai chi k'oˆ chehˇ k'oˆ ma. Hk'e ngaˬ hui hpu taˇ, G'uiˬsha ve hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ teˇ g'uiˬ cawˬ ngaˬ hui cawˬ, hpu taˇ htaꞈ caˉ daꞈ cawˬ ngaˬ hui sheh k'ai paˍ te chehˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te ve le, sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a cuˇ caˇ ve, nyi ma g'a pfuhˇ ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te-oˬ. Te kaˇ leh te mehˉ k'oˆ ma, shu laꞈ sheh chiˇ leh awˬ meh g'awˆ keu laˇ k'oˆ ma, ngaˬ sheh k'ai laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha geh g'a lawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw a k'oˆ a lo le. Nawˬ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha geh lawˬ. G'uiˬsha geh lawˬ k'o G'uiˬsha nawˬ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te chehˇ ve kanˉ chaw chi hk'e g'a cawˬ tehꞈ nawˬ cawˬ chehˇ laˇ. Nyi ma g'a pfuhˇ mehˍ, g'a cuˇ caˇ mehˍ, g'a k'ai ve mehˍ, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui jawˬ chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui jawˬ chehˇ-oˬ, ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha geh lawˬ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Vaiˇ k'ai le awˬ yanˇ ma. Chi yoˬ, G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw chaw, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te ve chaw, shaˍ tiꞈ te ve chaw le. Ka naˉ 20 hk'awꞈ k'oˆ taˍ ve, shaˍ tiꞈ te ve chaw tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Jaw k'ai ve kaꞈ k'oˆ a ve le. Hpaw tawˆ la ve, vuiˇ daꞈ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma g'a jaw k'ai ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a jaw k'ai k'oˆ ma. Pawˆ tawˆ la cawˇ g'a pawˆ tawˆ la mehˍ. Vuiˇ daꞈ kuiˬ g'a chehˇ cawˇ g'a vuiˇ daꞈ mehˍ. Chi ve taˇ heꞈ cawˬ hk'aˬ hk'e le, chi ve kaˇ laˇ k'o, verb k'oˆ le, กิริยา k'oˆ le, g'a te k'oˆ ma. Taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve mehˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ g'a jaw k'ai chi g'a cawˬ k'oˆ ma. Pawˆ tawˆ la, vuiˇ daꞈ kuiˬ chehˇ ve hk'e te aˬ htoꞈ ma shaˍ tiꞈ g'a taˍ cawˇ le. Awˬ chawˇ maˇ te daꞈ cawˇ, awˬ chawˇ maˇ te daꞈ mehˍ, g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui g'a jaw k'ai cawˇ le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a hpaw cawˇ le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a pawˆ tawˆ la cawˇ le. Htaiˇ ve k'o, Laˇ huˍ k'o, venˇbaˆ k'oˆ le. Venˇbaˆ k'oˆ la k'o, kehˬ jaˇ k'oˆ ma. Maˇ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ leh venˇbaˆ k'oˆ la k'o, maˇ k'oˆ leh shu ve hpu hk'awˇ ve teˇ dawˇ le. Shu aꞈ te pehˍ ve, haˉ chaw haˉ pa te ve, oˇ hk'e te dawˇ k'ai naˇ venˇbaˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ hk'aˇ chi chaw, shu hk'aiˉ ve htaꞈ yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ cawˬ ve le, g'aˇ nuˇ kuiˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve, g'a vuiˇ kuiˬ g'a chehˇ cawˇ ve, Ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hk'aiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve k'oˆ ma, k'oˆ gaˇ k'o shu hk'aiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ taˆ tawˆ la tcuh k'oˆ ve, yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ shu taˇ mawˬ tcuh, taˇ mawˬ tcuh k'oˆ chi nawˬ faˉ daꞈ jaˇ leh taˇ mawˬ tcuh k'oˆ gaˇ mehˍ mehˍ le. Nawˬ chi yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ cawˬ pa taw leh shu ca nyi la kaꞈ maˇ mawˬ ve oˇ hk'e, tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ k'oˆ ve, sa teꞈ taˍ k'oˆ le. Hpu chaꞈ shehˍ ma ca chaꞈ nyi, ca chaꞈ nyi la teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ. Chi yoˬ, sa teꞈ taˍ ve k'oˆ le, venˇbaˆ htaꞈ sa teꞈ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi ve chaw, tawˇ hkawˇ chi yehˇ chaw, jaw k'ai ve, pawˆ k'ai ve, vuiˇ kuiˬ chehˇ ve, shu hk'aiˉ ve awˬ ceuˬ, shu yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ ve awˬ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ g'uiˬ chaw, hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ yawˇ hk'aw yawˇ g'a dawˇ shiˍ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'oˆ a k'oˆ meh chi tawˇ hkawˇ yehˇ a ce. Chehˇ chehˇ leh shu nawˬ ca k'oˆ maˍ laˇ nehˬ, nawˬ chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ tawˇ hkawˇ ce. Tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ yehˇ a chaw ngaˬ hui hpu taˇ haꞈ shaˉ paˍ chaw, chi hk'e le ve chi ngaˬ hui อัตโนมัติ k'o naˇ, g'a shiˍ leh g'a te tawˆ la g'a ve k'oˆ ma. Oˇ ve yoˬ ce, shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ le, sa teꞈ te ve, G'uiˬsha nyi ma pfuhˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ kaꞈ sa teꞈ g'a te ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kuiˬ ve cawˇ ve htaꞈ te ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ baˬ hpawˇ nyi ve chaw, te tawˆ la ve taˇ heꞈ, daꞈ maˇ daꞈ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ chehˇ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui leuˉ leh awˬ hk'aw hpawˇ k'awꞈ nyi loꞈ e k'o, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ hk'aˬ hk'aˬ lo laˬ le. G'uiˬsha geh laˬ ve, chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la g'a tuˬ chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'a dawˇ taˍ k'oˆ ma, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a te mehˍ ngaˬ hui. Daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpeuꞈ tawˆ la mehˍ, chi chaw ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a dawˇ taˍ k'oˆ ma, hpu taˇ shiˉ taˇ haꞈ yuˬ paˍ teˇ g'aˇ le le le. Chi hk'e leh dawˇ hk'aˇ g'a cawˬ k'oˆ ma, nawˬ hpu taˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve, dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le nawˬ kaꞈ shiˍ a ve, dawˇ law kuiˬ oˇ ve gaˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ nawˬ g'a dawˇ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, chi hk'e nyi ma hk'aw g'a dawˇ taˍ ve. Awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw, ngaˬ hui nyi loꞈ e k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ chaw hk'aˬ kaˬ lo laˬ le, G'uiˬsha geh laˬ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ 22:27 k'oˆ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw lo ca faˉ taˍ maˇ g'a. Dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma chaw G'uiˬsha peꞈ laˇ chaw ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi tcuh laˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ htaˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve aꞈ, shu venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ chaw g'a jaw k'ai, shu maˇ hk'aˉ tuˬ chaw ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ g'a dawˇ shiˍ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te ca dawˇ shiˍ hpehꞈ oˬ. Chi g'aꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ awˬ lawn teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma chi a yehˇ uiˍ leh, G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a te ve k'oˆ ma. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ceh cawˇ ve te ve, nawˬ hui te hpehꞈ aˬ, laꞈ sheh chiˇ leh nawˬ hui g'aˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ cawˇ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ le. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve chaw taˇ ha lehˬ mehˍ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ cawˇ ve hpehꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ htiˇ ve cawˇ ve te lo k'o, nawˬ taˇ ca dawˇ hkiˉ chaw yaˇ awˬ pon htaꞈ maˇ cawˇ tuˬ taˇ ca dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha te cawˇ lo k'o lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ sha paˍ teˇ k'o cawˬ yoˬ naˉ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui ve kanˉ mehˍ, G'uiˬsha ve kanˉ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw le, nyi ma g'a pfuhˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, shu venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ sha teꞈ g'a te ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kuiˬ ve cawˇ ve htaꞈ g'a te ve, Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ, G'uiˬsha ve hpu tanˇ haꞈ yuˬ leh dawˇ law kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve le. Hk'e leh teˇ chi kawˇ hk'aw k'oˆ a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ k'o, naˍ ma awˬ k'o ngaˬ hui teˇ chaˇ le, liꞈ hk'awˇ k'a ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve le. G'uiˬsha chiˇ mvuh hk'awˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ hk'awˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ piˇ ve, chi kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn cawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw oˇ hk'e teˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Mawꞈ k'aw cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha bon uiˍ hk'awˇ yaw ve oˇ ve teˇ hk'aˇ k'oˆ chehˇ mehˍ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hkui yawˇ hui a ma te chehˇ ve kanˉ le. Chi shehˆ g'aˇ hpu tanˇ, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ geh hpu tanˇ ca yuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ moˍ yaˇ ca ga piˇ ve, kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la k'oˆ ma. Te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la ve, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ g'a ba tawˆ la ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:16 hk'aw k'oˆ a ve le, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui hk'aw awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Te tawˆ la ve aꞈ, cuˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ k'oˆ ve, nawˬ mehˆ mehˍ piˇ ve chaw shu mehˍ. Shu nawˬ chiˇ mvuh, G'uiˬsha chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve. Awˬ leh meuˇ ceuˇ caˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ le. Hk'aˬ ve teˇ ceuˇ caˬ awˬ meh chaw maˇ k'oˆ naˉ, k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Ceuˇ caˬ oˇ teˇ maˬ chaw, ceuˇ caˬ uiˍ ve teˇ maˬ, venˇ lonˉ hk'aw chehˇ a ve leh, ceuˇ caˬ oˇ teˇ maˬ chaw, shu kaꞈ laˬ leh bon ca lawˬ la gaˇ k'oˆ ma. Leuˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'awꞈ la kaꞈ, ceuˇ caˬ oˇ teˇ maˬ geh awˬ bon ca lawˬ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hk'e le, yaꞈ nyi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw laˬ leh bon ca lawˬ la ve. Hk'e te teˇ pawˆ htaˇ, hkehˉ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ laˬ leh, ceuˇ caˬ kaꞈ maˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, Sawˉ teˇ shiˉ sha g'oˇ bon lawˬ htaˇ, caˇ tuˬ awˬ pon teˇ poˬ caˍ piˇ gaˇ k'oˆ le. Hpu hk'aˬ ma g'a yehˇ le k'oˆ le. Kaꞈ maˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi dawˇ nyi leh, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hiˉ hk'e yehˇ leh caˇ lawꞈ chehˇ a k'oˆ ma k'oˆ leh, ngaˇ hiˉ suhˍ hiˉ hk'e k'oˆ piˇ le le. Hk'e te hpu taˇ taˇ paˍ oˇ chaw, teˇ meunˍ baꞈ taˇ laˇ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ. Bon hk'a lawˬ la ve chaw awˬ moˍ yaˇ heˆ maˇ heˆ kaꞈ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, kaꞈ maˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ha lehˬ jaˇ leh, k'aw jaw hk'oˆ taˇ la leh hk'a dehꞈ paˍ kaꞈ piˇ le. Oˇ, sawˉ teˇ shiˉ bon ca lawˬ la paˍ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui sha g'oˇ teˇ poˬ te caˍ tuˬ mehˍ. Bon hk'a lawˬ la g'a teˇ g'aˇ le le hk'a bvuhˆ caˉ leh k'oꞈ-e k'oˆ piˇ leh, k'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh awˬ yanˇ, caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, mehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ leh le, te caˍ chi kaꞈ oˇ teˇ shiˉ kaꞈ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh mehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ leh, caˇ kaꞈ caˇ mehˬ jaˇ leh, caˇ paˍ kaꞈ g'a kaˇ ve leh, maˇ bvuhˆ k'o hk'a bvuhˆ caˇ k'oˆ leh, k'a leh k'o ca keu htehꞈ te leh, peuˬ k'oˆ ve, peuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, peuˬ maˇ cawˬ leh, yaˇ nehˬ teˇ moˍ chi awˬ chiˇ k'ai k'oˆ ve, yaꞈ k'aw juˇ laˬ chaw, yawˇ hui caˇ kaꞈ maˇ caˇ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'awꞈ ca keu htehꞈ la chaw peuˬ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ chiˇ k'ai naˉ. Ceˇ-oˬ, hpu taˇ chaw, teˇ hpu taˇ le le shu taˇ laˇ chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ k'oˆ ma. Hk'e dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ chaw a shu ve awˬ vuiˬ le. Hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ. Hk'e hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ chaw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˍ laˇ hk'a shuˍ shuˍ le. G'uiˬsha ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, shu ve baˆ maˇ g'a te, maˇ g'a taˍ tuˬ sha tiꞈ te ve chaw g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ keunˍ ve cawˇ ve htaꞈ te cawˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ nawˬ naꞈ laˇ ve, caˇ leh hpu taˇ shiˉ taˇ chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui awˬ to hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ g'a la tuˬ leuˉ leh, shu venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ yawˇ hui shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui te ve teˇ ceuˬ le le hpu taˇ shiˉ taˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ tuˬ awˬ pon te k'ai g'a tuˬ nawˬ gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ teˇ nyi le le haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve hpu taˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ taˇ laˇ ve chaw, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ chaweh tawˆ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ kehˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a leh, nawˬ peꞈ laˇ ve nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpu oˇ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ leh, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yehˇ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ shiˉ taˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nawˬ htaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ kuiˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui hk'a te ve chaw, ngaˬ hui te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh. Hpehˇ ve k'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 189, 189, chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh to hu laˇ sheˍ mehˍ.